خیلی بخشی میپرسی گفتم خیلی تو سارا من زنگ نزده وای من زنگ گفت کی ویدیو رو دالیت کنم همین رالیک با هم رالیک خدمت کی خودش ما علاقه ندارم چیز دیگه بودم زنگ داشت کی اودم مرا کی گفتم خب بیا پرانک میگم گفتم خیلی میکافونه میتوبا کی ویدیو نمیگه ساعت 6 بگا پافتگی بعد کی نمیدونی کورا کی دیگه ما کیف پاری салом алейкум тамошобинони гиромӣ подписчикои канали Dillot TV гуфти гапо шахсое ки ташнаи пранканд лек бародармон мутаассифона дар як пранк зад дастша шикаст ва рӯзои наздик мефаҳмем чӣ хел шикаст ва чӣ пранк буд ва ки дастша шикаст ва ки дастша газид иҷо дар бисёр ҳолатҳо шудагиай шумо просто ҳамин мардаке қадр кунем ки ма дидам аҳволша даст шикастагиан кашолай мега давом тен гуфтем намекунем давом наметем гуфт давом тен хай баъд давомш додем хай видео мебироя баъд мебинем ва имрӯз ман просто се савол ҷавобш доштам нашуд аму чӣ хел сар кард чӣ кор кард ки қати чӣ хели сар кард ки баъд як темачаи ништяга сар кард ва ҳамун темаро мехоҳам дар пеши камера сар кунам дило брат хеле возможно не дар пеши камера бугӯи қатъи наимҷони сайдалӣ чӣ гап шид ай чӣ сар кунам ай канали наимҷони сайдалӣ ки чӣ шид ва чӣ хел ура ту идея додӣ ва кияй вайтида наимҷони сайдалӣ мудака хеш мешава ай кадом тараф модари тарафи падарӣ модар хеш мешава рост дига ма намехостам видеоро кунам леки вақте ки ӯ коре ки дар ҳаққи ма кард ман мехоҳам бикунам дар ҳаққиш кор ма ки медонам чӣ кора кардагия намешава бугӯй ки мешава ҳамира накунӣ ҳами қавақ шид куна кадам яъне дар дурун будам як чиза ки бояд бугӯй дар дурун ҳам қавақ история буд акам амира мегумӯзи ака метавонем бигем ки тара наимҷони сайдалӣ хезонд не ака чока ура ма ма хезондам бугума мешава чихе инам хе вақте ки наимҷони сайдалӣ канал дошт максимум просмотрҳои вай 1000-2000 клип милип мекард клип намекард киноша мепартофт оле бачаака нагирифтад қатиш ҳеҷ қатиш ягон кас набуд ака қатиш ма будам ма қатиш будам инами қадар дискай сандиқш бировард видеои пешини оша кардаша гирифт аялав сар додан гирифт авторский жал ҳеҷ набуд партоф максимум 1000-2000 ам хеле просмотр баъд акалай ма я идея омад вақт ма аму додарам гитарист буд ба канали вайда гитара фақат бепафтем ман надоштам просмотр ма ҳеҷ надоштам баъд хостам ки мақсад пранке шавам пранк накалайта як чӣ омад пранк канали ма идея мада дод популярности прям дар ютуб не ака ман не ман мақсад мара ралик айку ман ралик сабед дод ки ака дига чӣ кар ягон контенти дига гуфт ба гитара намешавӣ гуфт баъд ман тамошо мекардам ами пранкера уруса дидам хай ман гуфтам биё мекунам як риск кардам охи чӣ хеле ҳаёда риск накунӣ ягон корот пеш намерам риск ай чӣ кардам ай намҷои сайдалӣ сар кардам мо ште маслиҳат кардем намаш пассанова қати наимҷон ште маслиҳат кардем рафтам клёнка харидам якум пранки краса кардам мошин шаку клёнка харидам кашидам дар мошинаш ҳама расода айма буд клёнкаи сафед кард краскаш кардам ҳамин қабақ намеходам намедонистам ҳамин қабақ чӣ гап буд намҷо краскаш кардам видеора гирифтам ман хостам дар канали худам парто мана гуфтам ки напарто яде одам ман напартофтам ҳамин ралик бо ҳам ралик худам ки ака гуфт каната нифтема омадагия гуфт напарто гуфт ки нифтемаи напартофтам анаку баъди вай айбан як чанд хак гузашт баъд анҷом гуфт ки тема партом дар каналам гуфт ман додум партов ӯ че надошт просмотр охи 0 будак да партов саҳар хестем максимум 50000 зиёд просмотр дошт ҳаму муроҷиат ба пранкеро максимум 50000 просмотр дошт баъд вай ака баъд уже дар калай наимҷон видеоам ки биё чӣ кунем чӣ накунем мақсадам хеле ки ягон кор кунем завадид кардам ин кор уже бояд бикунем ягон чи да ман гуфт ки чӣ кор кунем гуфтам хай чиз ки якалай биём кор мекунем чипам биё гуфт ма чипам тара қапидам ягон ҷо мерем мешинем чипам пранкера қапидам хай бахшӣ мепурсӣ гуфтам хеле ман хай барои рӯи хотири вай гуфтам майли хеш табод биё бирем гуфтам ака любой корам мекунем чӣ бане штем агар тамош карда бошед дида видео чӣ ман шок саста нигав задагим дадам видео типа о қапидагия насандели мара худан фикр кард ки
اون قپی گاری نکرده باور یک کامنت نمی قاقورد و همش پاستانا وشنی بود نه نایسن آخراتاتون نختونا بعد این کده مکه بعد ایده واسبین میدون در کلمه چی اومدم چه چند لبوی نمیجوش شکستگی بود نمی قدر شکستگی بود فهمیدی گفتم مکه بیا پرانک میگم میگم گفتم من خیلی میکافونم تو با گفت چیکار میکنی که لبوی تا مشکنم حتی دیگه دیکسون نیست گفتم میکور بیام کارم میکنم تو چه خاص میگیری او ما گفتم بعد این کار متر خاص میگم گفتم مکه استاد ایده گفت بمبای بعد خیلی کده ایده بمبای بعد گفت چه خیلی میکنم گفتم نه خیلی کاچی با ما خودت نابلداد میکنیم سیستم تو میشن گفت نه نابلداد نه تیپ میام یه ماشین مونده که میشکنی میره سیستم حالا کده گفتم اکل باید شد گفت چی شد میشکنم گفتم بجای رفتم میپرتم هر دمون مقصد این کار برای چی بود برای پرسموتر بود برای سوم بود لوبوی که برای ویدیو کنه برای سوم میکنه لوبوی بودم از من کار کردم برای سوم کردم مقصد پرسموتر بگیره مرام چخیلی که او برای پرسموتر کات کنم کارا من برای پرسموتر میکنم از یک سوم نمیتونه برای پرسموتر از نمیتونه که برای پرسموتر من میکنم کانال ما خواه همه قباق ما تدیلم خد نشتن گامی گپ خپ نشتم نه که از میگم اکا کدیم پرانکا پرانک نشتیاک شید کاملا چه ایوای بود چه نایمان بود من اپراتور کاتم نوادم دو خوب ویدیو را کات گیری فراف گفتم اکا بیا گفتم ویدیو ما پارتون گفتم همین چیز معلوم میشه و خاص میفهمم گفتم که چیز پاستا نوشنیه ای گفت توغری ای گفت ایده مثلا خالی ای گفت توغری ای گفت گیری در کانالش پارتو ماکسیمم در بین 10 ساعت قریب 50,000 پرسنت گیری 50,000 کی 10 ساعت او خیلی پرسنت روای خودش دیگ دهش کاندو خوی کی مقصد تو خوب دوید رفت خو پرسنت فهمیدی ما زمان میزنم فکر یک ویدیو را بتیسه گفت بیو رفتم ویدیو را گرفتم دام ویدیو به مونتاژ داده نی ویدیو به مونتاژ او نمیشه مونتاژ دورم میکنه اگه مونتاژ دارم که میدم پالیبو ما اخلاق نمیگیرم که ما چه نه مونتاژ کردم میتونم نه ویدیو را بردم میدم چه گازدگی خودش بود و خودم مونتاژ دارم نه چلا ویدیو دا گازدگی بود کو و گازدگی خودش بود داشت چی گفته بود که تیپ اینا خبیدیم ویدیو نه مقصد نیست که نمی پرانک کرد ما چی بگم اویدیم پرانک کردم مسئولیت یه نمی لوبه ما شکسته این رفته ایسیسه نه خیلی گپا گفتگی بود مقصد من نمیتونستم بریده او را آخرم یکم کرده نمیگیریم مونتاژ نشد مونتاژ بعد یک کسی گفتم مکان نشد مونتاژ او محمد سفر بعد ساعت 11 شب تقریبا اومد 11 شب که بعد ویدیو نمیگه ساعت 6 بیگا پارتگی 11 شب ویدیو را مونتاژ کردم 12 پارتگی در بین نیم ساعت ویدیو ما یعنی پرسموتر گرفت کو اودا بسیار اکو اودا بسیار نمیشه دویده سبود خو را میگذاشت لیکن اخرات در آدرس نمیجون بیشتر بود مقصد کی ویدیو پاستانوش نگفته برای چی کی در کانال وای نبود ویدیو در کانال من در کانال وای بود ویدیو برای همین خاطر بعد چی کرد بعد مرا زنگ زد کا برای اخبارات زنگ زد نه برای ویدیو زنگ زد گفت کی الان ما برای چه زن ویدیو را کرده استم شما خیچا گوش کن چی گفت یگه بعد مرا زنگ زد گفت کی ویدیو رو دالیت کو چی با شما برای طرفین مسئولیت کردم ویدیو مسئولیت بود ویدیو پاستانوش بود گفتم برای چی کاودالیت کنم خودش ما علاقه دارم برام چه دیگه اودام زنده است که اودام مرا که نمیجون میگه که او ویدیو رو اودالیت خیش اورم خیشه جیان ویدیو رو اودالیت که میگم برای چی خی میگه نمیدونم نمیجون گفته است گفتم من نمیکنم گفتم نمیدونم بگو مرا زنگ میزنه خیش زنگ نمیزنه مرا تو سارا مرا زنگ نزده خدام بدم زنگ زد جیانم که اکا نمیجون میگه ویدیو اودالیت کنه همه بچه برای چی سوال شب بگم میگم مادام مایل او je ماکسیمم در کانال وای همون چند تا 12 شب قریب 100,000 زیاد پرسنت رو گرفته بود تا 12 شب همون که من نو پافتم میگه 100,000 گرفته بود لیکن مسئولیتی موخی بود که مو یاجیا میپارتیم ویدیو را با یاجیا میپارتیم وجا یاجیا میپارتیم میدن اما در این سال قریب 20,000 هم خرید کرد کانال ما چه نو بود خو بعد پرانک رالیک بالا نمیدونم کم داد وقتی پرانک رالیک کردم ماشین شما دیدیم او در این دو روز ما قریب 10,000 پاتوچ کشیده بود که بعد ماشین اومد بعد امی کورا کردیم بعدش خلب وقتی که یه آدمی که ویدیو داره آیا میفهمه وقتی که یک مدام ویدیو در کانالش ویدیو پارت دی مدام پارتی میتونه که باشه جواب بزنه فهمیدی که ما ویدیو رو داری نکردم تو سارا خیلی ویدیو نمیگه سری در کانال ما نیست جواب برای کانال ما جواب بزن یا ویدیو خچو دلیت کرد ویدیو که ایده ما بود ویدیو با مسئولیت بود کانال وای ما بود که من بگم میشوه حوزه که بعد خو قلوی بلند کو واسه نظر شدن پاستو نگرفته سه وقتی که
та чӣ гап шидаги чӣ гап нашид ку ва дар назаршон намегирад ки уҷа тамом уҷа болодам барои амқа яки ҷа гапай диловар ки наплаву будан ё ки ҳаму болора қапидан бениҳоят қимда солҳо ту мардака завадид кади нои маънуро надора ки вай дальше ҳеҷ ку накард вай реально ту ҳаму агрегати шиди ки вай завадид кади ва вай вдахновен доду дуюм бор зинда шид ака я чӣ мегӯм агар омада бегона мешид ку ман хурмай ман мекардам мегуфтам эй бегона ё хуи хештам ман мегуфтам бегона хай бизана бирава хи ҳамин любози барои я видео я симка дода медони чӣ кор мекардам бегониш баиш медони ака дар ин соҳа ё хуи ӯ хидӣ буд хуи ин барои амқа дигар телефонат набардошт телефон абе ам занг зад набард качи баса дини мишав занг зад хай баъд эй ду абед будам хеле занг зад чиба видеоро далит кардӣ гуфтам шумо гуфт нуахӣ кардем барои чӣ нуахӣ кардем гуфтам мега ту бояд видео далит мекардӣ барои чӣ гуфтам гуфт проблемаш ту чиба видео далит накардӣ уже то сар ава 5 миллион просмотр гирифта буд ту чиба накардӣ гуфтам 5 миллион просмотр ба ишқил мами серса гаж гуфт ки гӯш кума бои бурас ход мами буровардам гуфт ман гуфт лаваҳои харидам миси кума бурас гуфтам та навина бун пешаки мадам мегуфтӣ ма тара вақтон суми лаваҳои там медодум ман канали худам мепартофтам асан ман дивайне кор ма дивайне сума мебуровардам ан хебуда ка у вақт медони чӣ сум медоду ки ютуб 500,000 просмотр дар он вақт минимум 600 ё 700 доллар ки чанд буд 12 минут буд аммо 600-700 доллар свободно будаги ки вай бо ака дар байни я ҳафта ака миллион назада ки 80 чанд ҳазорам хеле зад да созад зур зада буд бо бегар зайба ами инстаграм да медоромади фақат номи наимҷон мерафту дида видео любой сабедан номи наимҷон ами темара сар кардан ҳама темара сар кардан баъд шаҳриёр ё сар кардан пас тамом шинисиста вора шинондан хай нем хеле шида ка барои амиқа немиқа вақт ма хаб кардам нагуфтум не ки яка мегум гуфтум гапма яъне ту ба чӣ хулоса омадӣ ки яъне пешакӣ маслиҳат кунӣ ва камерачӣ хита барӣ ё ки чӣ пешакӣ любой коре ки бояд кунӣ бояд оператори худат бошад яъне инам хеле ситуатсия нагалти оператори вай буд азиу рекордс азиз оператори вай буд вай гири видеоро рафт пура монтаж карда наимҷон ду ман занг мезанам видеоро те мегум мега оли бега биё не қапас бу братан ман саг буришидим оқида барои як видео ки уче ман нав саг карда ман нав энергиям зинда шида буд ралика пранк карда будам қариб 100,000 гирифта буд худида буд яка дар як рӯз айвон 100,000 гирифта буд энергиям зинда шид гуфтум мекунам охи маро чӣ хеле киам хеле шидакан хеле палажа нагалте баъд ава ама дорам ши дига на пранкои манам сиз шид буровардануш барои ки уче дига сиз шидим ака гуфтум хеш кам хеле кана барои як видео барои як чизе гуфтум дига бегона чӣ мед баъд ҳамун пранк бисёр накардӣ баъд ава дига пранкоям такси сиса анака аис пас худо хоҳад иншолло видеоро мебинем видео иншолло мебурам даста мебинем барои чӣ шидаги ма да як хабарам солҳои 2019 дар офис иштагидем ки хабар омад ки хеле дило тв пранктон кардам гуфтум бикуна баъд дига наомадем мо веш нажда доштем ки дило тв мея пранк лекина любой кор ако пранк нигоҳ мекардем гуфтум бачака агон пранктон кардан ахорат накунем ки так видео мебуроем гуфтум полни пад пранке мози хидмона бачака пранк мекардем мо мирзошон пранк мекардем ма вақт мехостум ки чика нафаҳмане ки дар шумо омад гуфт охи муҳаммад омад дар шумо гуфт он кинг адаби дар шумо не муҳаммад нагуфта муҳаммад гуфта ман то қадам муҳаммад гуфта муҳаммад ба фикрам дар касе гуфт ба он касе ба фикрам дар ки гуфт ҳусниддин гуфт зачем ҳусниддин кати вақт кор мекард общий тамо ҳусниддин любой кас я девона любой кас қадри рафта омад касе видеоро тамошо дора касе овозои маро мешиноса ма мегум то наки кинг адабида аниқтар хай кинг адаби шамидра муҳаммад секретотуна боварӣ накуне ки вай ҳамада накуне муҳаммад секретотуна хид ки муҳаммад тоқа медонисе муҳаммад ҳусне буда ҳусни омад гуфт ки инам хеле план дорад ило тв пранк мекарне гуфтум бикуна 100%. گفتم برای که ما هم پرنگ میکنیم نمیشه بگیم که ما رو پرنگ نکنین. گفتم لبای خیلی کنم بچه‌ها لبای خیلی تیاری. گفتم تیارتون نبینین که پرنگ نکنن. نکی نامدی. برای چی نامد؟ گفتم تکوزی بعد که اونم جنی کار کرد دیگه ما کیف پاری یارو میاد. کوت درونی آفیس ما رو
خیلی گزینی میتونید کار کنید 40-50 نفر اونجا دکو هر روز نم خیلی بود پرانک کروتای میگذشت نه که ایس پس ولی من ویدیو را نمیدونم پیشکی پارتو یا نه پارتو نه که ما باید رپر را ایالام ایرا پیشکی پارتو بعد ویدیو دست شکستگی برای چی دست شکستگی هیچ کوکا همه اینا برو با پارتو خیلی بچه‌کو سرگذشتی مرخی دیلا تیوی مرده نفهمیدین و اگر که فارتون که مرخی دیلش نمبره و ویدیو را پارتویا کنکرت مهنت کردگی التماس لایک مونین میدونین که همین ویدیو اگانسون کار نمیکنه پراست لایک مونین بتونین پدیلیت سکنین و کامنتاری های خوب نویسین که موژیک بو پارتویا ویدیو را مونتاژ دست من باید مونتاژ کنم و فکر میکنم این دست شکستگی به فایده نمیگذره